доценті Ачия Захашқызына бергім келіп отыр. Ол кісінің баяндамасының тақырыбы Фридрих Ницшеге қатысты. Фридрих Ницшенің философиялық мұрасындағы адамды түсіну деп аталады. Достижение человека, творчество Фридриха Ницше. Келесі әріптесімізде дайындалып отырса, Дана Жақыпбекова ханым, келесі сөзді сізге береміз. Мүмкіндігінше регламент сақтаса. Добрый день, уважаемые друзья, коллеги. Газиз Турузбек, еще раз поздравляю вас и благодарю, что вот, знаете, мне очень нравится название конференции «Наука и философия». И вот сейчас я вот тоже вот как присоединяюсь ко всем, кто поздравлял и говорил, вот это вот ощущение такого вот в вашем лице вижу такой островок, и вот поблагодарить вашу команду за вот возможность на философской площадке вот поделиться мнением. И вот знаете, на самом деле мир на грани, обстановка очень серьезная, и, наверное, мы сейчас все наблюдаем вот этот вот кризис и цивилизационный, и как бы получается, что это кризис человека, такой вот печальный кризис человека. И тема моего выступления, значит, философское постижение человека в творчестве Фридриха Ницше. И вот как раз один спикер говорил о нем, вспоминал. И знаете, вот завтра его день рождения, 15 октября, день рождения Ницше. И мне хотелось бы, поскольку быстро нужно выступать, значит, вот эта проблема, что его обвиняют в предтече нацизма, я хотела бы вот показать его актуальность вот в наши дни, в каком отношении. Ну, на самом деле, вообще судьба философа трагична, еще Бердяев говорил, и вот Ницше – это философ, вот именно, мне кажется, его то ли умышленно неправильно поняли, вот не знаю, какая ситуация, но на самом деле хотелось бы с вами поделиться в таком ключе, что если даже посмотреть на даты его жизни, да, вот 15 октября 1844 год, и планету он покидает 19:00, 1900, да, то есть даже по датам, по хронологии нельзя обвинять человека вот именно в предтече нацизма. Получается, его сестра Элизабет Ницше, она вышла замуж за нациста Фёрстера, и, понимаете, она посмертно издала работы своего брата под названием «Как воля к власти». То есть это была компиляция. А вот это слово «демах» на немецком, да, вот Гляна меня исправит, на английском «power», да, это же не только власть, это же мощь, сила. А вот этот перевод, как воля к власти, оно несет политический оттенок. Сразу вот, раз воля к власти, сразу как-то с политикой. И, к сожалению, вот она как бы принесла на стол фюреру, эта книга попадает, и вот Ницше становится любимым философом Гитлера и Муссолини. Проблема человека. Понимаете, и вот нам как бы больше знакома его идея сверхчеловека, и мы знаем, что они вот с Шопенгауэром были мизантропы, и вот я понимаю их мизантропию, это такое разочарование в самом себе, да, в человеке. Он говорит, человек – это грязный поток, человек – это то, что нужно превозмочь. И в своей работе, вот, по которой тоже вот генеалогия морали, он вводит понятие «ресентман». Он не нашел это в немецком, гроул, злоба, злость. Он нашел это во французском языке, значит, «ресентман», так пишут, как «ресентимент». Понимаете, это такой вот противный, мелкий такой вот человек, но не то, что подлый. То есть вот мы сидим вот в этих масках, улыбаемся, все вежливые. Это вот не какой-нибудь там преступник, который, не дай бог, что-то совершил, а вот такой вот ресентман. Мне кажется, в казахском языке, я тоже, когда это дело начала копать, вот есть понятие пенде, да, вот пенде. То есть вообще вот его сверхчеловек, это вот как-то вот повлияло то, что там высшая раса. Но вот этот ресентман ницшевский, наша казахская пенде и то, что все философы призывают вот к этой идее «Адам бол, пенде болма», мне кажется, он настолько сегодня актуален, наблюдая вот этот кризис современный, вот то, что сейчас происходит, это вообще
я не могу, я не понимаю ни этот конфликт, ни наши, ну, очень много таких проблем, и туда, куда прикасается рука человека, действительно что-то не то. И мне кажется, здесь вообще главное наследие и заслуга, вообще вот месседж обращения Фридриха Ницше заключается в том, чтобы мы очнулись, что человек – это некое какое-то переходное существо. Вот действительно, пенде болма, адам бол. То есть вот призыв нам очнуться, потому что вот из Киргизии выступала Жылдыз, да? Она говорила о вот уже как апокалипсис. На самом деле вообще, ребята, вот старики говорили, Харзамам. На самом деле проблема в нас, в людях, проблема человека. И Ницше призывал нас вот именно очнуться вот от нашего комфорта, да, вот этого нашего обывательщины. Он говорил, я ненавижу обывательщину больше, чем грех. То есть вот это его мораль господ, мораль рабов, он, вот, понимаете, он призывал к силе, к торжеству, к красоте человека, вот к его возможности, что мы родились не ползать, не присмыкаться, мы должны вверх, да, вот ввысь, а мы вот в кривь и в кость. И вот сегодняшние проблемы наши об этом и говорят, что что-то с нами не то, то есть какой-то процесс нехороший идет. Вот это, ну, наверное, перефразируя Ясперса, да, бездуховная ситуация времени, да. Ницше так и говорил, что это туго набитый кошелек – это не цель, главное – это величие духа. Его на самом деле обращение к нам было, на мой взгляд, и многих ницшеанцев, это в том, чтобы человек вообще вспомнил, для чего он на этой земле. Вот как казаша, да, нет слова назад, да, алгабаз, да, вот двигаться вперед, вверх. И мне кажется, вот сегодня это очень актуально звучит. Ну и чтобы время не отнимать, я просто одну красивую цитату самого Ницше из статьи зачитаю, она, правда, длинная, большая, но вот насчет Рассентмана он пишет, что вот эта жизнь, вот этого пенде, да, она сахаристая, слизистая, безропотная, покорность. Вот это его бесило, вот эта рабская наша, вот это вот наша, вот, ну, знаешь, вот эта рабская мораль в таком, в плохом смысле, что мы промолчим. Это жизнь Рассентман, прочитанная с какого-нибудь отдаленного созвездия, маоскульное письмо нашего земного существования соблазнило бы, пожалуй, к выводу, что Земля является, по сути, аскетической звездой, уголком, заселенными надутыми, высокомерными и гадкими тварями, которые не в состоянии отделаться от глубокой досады на себя, на землю, на всякую жизнь, и только тем и заняты, что причиняют друг другу боль, из удовольствия причинять боль, возможно, единственного их удовольствия. Ницше. Все эти больные, слабые, бессильные люди создали сквернейший воздух, воздух больных. Создана жуткая атмосфера сумасшедшего дома, больницы. Именно они, слабейшие, представляют опасность и угрозу для здоровых. Кто нюхает не только носом, но и глазами, ушами, тот чует повсюду, куда он только нынче не ступит, нечто вроде атмосферы сумасшедшего дома, больницы. Я говорю, как и подобает, о зонах культуры человека, о всякого рода Европе, где бы она еще не встречалась на земле. Болезненные люди – суть великая опасность человека. Не те, кто по большей части минирует жизнь под человеком, кто опаснее всего отравляют и ставят под вопрос наше доверие к жизни, к человеку, к самим себе. Ну, вот это слова Ницше. Я думаю, что его обращение, это вот было, наверное, чтобы мы вот действительно помнили, что мы люди, Адам бол, пенде болма, и вот как вот от вопроса, вот что я могу взять от мира, нужно двигаться к вопросу, что я могу дать миру, и вообще как-то его надо уже спасать, нашу планету. И, видимо, выход, вот о чем сегодня говорили, может быть и в традиционном духовных ценностях кочевников, вообще в мировом наследии, вот, и о чем говорят деятели культуры, как бы, ну, спасение, может быть, в самой культуре. Ну, как бы завершая свое выступление, наверное, ну, в общем, я всем, вот на самом деле, может быть, как-то вот объединяться, потому что философы бьют тревогу, но нас так мало. И я рада, что вот есть единомышленники, и очень благодарна вот за возможность поделиться тоже наболевшим. Вот, и, наверное, вот всем здоровья, всем добра, мира, благополучия, и дай Бог, чтобы
ну, как-то вот разрешился этот конфликт, все это закончилось. И насчет Жана Казахстан, я верю в эту идею, что сегодня тоже говорилось о Центральной Азии, и вот Такаев так красиво он тоже сказал, что ну, действительно, может быть, этот евразийский наш континент какой-то будет выход. Вот, то, что как-то вот надо объединяться, идти вот не от конкуренции, вот от борьбы, вот от такой вот какой-то возни, а именно к сотрудничеству, к созиданию, к творчеству, к такому в хорошем смысле прогрессу. Ну, научно-технический прогресс, понятно, он налицо, а вот именно нравственный прогресс, духовный. Спасибо за внимание. Еще раз спасибо вот возможности выступить. Спасибо. Көп рахмет Асия Захашқызы мазмұнды баяндамаңыз үшін. Құрметті әріптестер, онда ары қарай жалғастырсақ, тағы да бір әріптесімізге сөз берсек, Дана Жақыпбекова ханым, философия магистрі, Что, дорогие коллеги, қоғамдық пікірді зерттеу орталығының аналитигі, ЦИОМды барлығымыз өте жақсы білеміз, мықты ұйым, зерттеу ұйымы. Дана ханымның тақырыбы номадизм поэтикасы деп аталады. Одан кейін Асанбек мырза, сіз дайындалып отырсаңыз, сөзді одан кейін өзіңізге береміз. Уважаемые коллеги, Газиз Турусбекович, еще раз примите поздравления и огромную благодарность за возможность быть здесь, выступать. И вот я думаю, что ваша деятельность – это наглядный, вот, теоретически сейчас была подведена канва под вашу деятельность, это вот групповая работа со всеми нами на протяжении 10 лет. Я хочу сказать, что благодаря вам я, может быть, состоялась как специалист, как что-то значащее, потому что вы давали мне всегда самую высокую оценку и в самый такой, может быть, унылый период моей жизни, когда я думала, стоит ли вообще этим заниматься, вы просто своей твердой такой рукой и таким поставленным голосом сказали вперед. За это я вам благодарна безмерно, и поэтому сегодня я не могла не быть здесь. И мой доклад – это своего рода отчет перед вами, потому что даже за время, когда не было ваших замечательных конференций, я продолжала работать в том же направлении. И буквально 2 слова скажу, чтобы вот не задерживать действительно время. Вот здесь, даже на столах, я увидела эту вот красивую книгу. Там есть моя статья, и я там начинала тогда еще робкими шагами, и вот сейчас я уже поувереннее стою, потому что вот дихотомия оседлости кочевья, о которой было заявлено давно, и в таком именно научном ключе вот это слово «галам» мне очень нравится, название конференции «Философия» также нравится, и миссия нравится, ваша, конечно же, вот умение организовать этот научный процесс. И вот эта дихотомия, она была самым резким образом просто вот как будто отсечена. Это Нуржанов, конечно же, наш замечательный философ-культуролог. И когда он отсек номадизм от оседлости, от культуры, от самой философии как института культуры, ну, просто это озадачило очень сильно, потому что как же было тогда изучать номадизм с научной точки зрения, если ничто под него от науки, мы не можем никак к нему подобраться. И вот ну, пришлось погружаться в ту же самую западную философию. И здесь вот маленькая такая зацепка в работе Нуржанова, она все-таки нашла, что сама оседлость выталкивает из самой себя все, что ей не нравится, все, что кажется ей опасным. И вот эта опасность, которая заключается в самой оседлости, она вот прописалась, оказывается, у самого Аристотеля все оказалось очень просто. Он разделил четко праксис и поэзис, он разделил очень четко зоя и био, он разделил очень четко. Ну, дальше там я не буду уже, эта тема тоже моя, но она еще как бы немножко такая сыроватая. Это вот гендерные разделения, естественно, мужское и женское. Он разделил культ и разделил вот это вот сакральное начало, он разделил, естественно, миф и логос. И вот в этой статье небольшой вот этот поэзис, почему вот он мною так выбран, потому что вот этот самый поэзис, который отделен от праксиса, он имеет аналог в современной философии, это понятие бесполезность. То есть наша кочевая культура, она с позиции оседлости, она бесполезна, она чисто поэтическая. И это мы видим на всех, ну, в статье, вернее, я
тезисно прошлась по всем нашим археологам, которые открывали и курганы, они открывали и Бегазы-Дандыбаевская культура. То есть вот это вот, я не знаю, откуда это взялась страсть хоронить золото в землю, когда за вся оседлая культура это золото собирает и что-то с ним делает, то наши скифы и им подобные, значит, они в землю, они к этим самым этим культам предков. И вот даже удивительно, вот коллега-юрист говорит о том, что вот это различие, да, вот как это зоо, есть природное право, есть вот право такое институциональное. То есть во всем вот эта дихотомия, она прослеживается, и поэтому я думаю, что здесь можно черпать огромные, скажем, оптимистические какие-то вещи, что все возможно, и мы преодолеем и кризисы, и мы вернемся к Ницше, у него и музыку его, и все. Поэтому я думаю, что вот здесь вот этот маленький, вот этот поэзис, он вот как раз-таки иллюстрирует все, что связано с номадизмом. Ну, начиная там, ну, со всего, там и музыка, и все, да. И все вот эти пазырыкские курганы, которые были открыты невероятным способом, все стоит в Эрмитаже, и вся вот эта эмблема Эрмитажа, это все наши сакские, вся символика, но она нигде не представлена ни в одном как бы учебнике, она не подлежит ни к цивилизации, то есть вот эти вот исторические проблемы, связанные со спорами вождества, невождества, цивилизация, культура и так далее, она вот изначально исходит из вот этой дихотомии. Ну вот огромное спасибо за возможность вас послушать, увидеть и высказать свое, и поздравить Газиза Турысбековича. Спасибо. Көп рахмет, Дана ханым, сіздің баяндамаңыздың мәтінімен конференция жинағында толығырақ танысамыз деп ойлаймын. Құрметті әріптестер, ары қарай жалғастырсақ, қырғызстандық тағы бір әріптесіміз отыр біздің арамызда онлайн. Ахматалиев Асанбек Тургунбаевич, кандидат исторических наук, директор Международного студенческого института технологий и образования Ошского технологического университета. Тема доклада «Ценностные ориентации как элементы морального сознания». Регламент 5 минут. Асанбек Тургунбаевич, вы здесь? Қоссаңыз, Асанбек Ахматалиев. Асанбек Ахматалиев. Жоқ. Содан кейін Ғалия Айтбайқызы дайындалып отырса. Асанбек мырза. Асанбек Тургунбаевич. Жақсы, олай болатын болса ары қарай жалғастырсақ, арамызда тағы онлайн қосылып отырған тарих ғылымының докторы, Сәкен Сейфуллин атында Қазақ агротехникалық университетінің профессоры Алпысбаева Ғалия Айтбайқызы отыр. Қош келдіңіз дегіміз келеді. Баяндама тақырыбы Қазақстандағы мемлекеттік конфессиялық қатынастардың дамуының тарихи тәжірибесі 20 ғасырдың басы мен 1930 жылдардың аяғы. Сөз өзіңізде, Ғалия Айтбайқызы. Мүмкіндік болса, бір 5 минут регламент. Добрый день, уважаемые коллеги. У меня, да? Да. Я очень рада, что сегодня могу еще раз встретиться с вами, Газиз Турысбекович. Вот, поздравляю вас с вашим юбилеем. Мне приятно вспоминать, как были участниками конференции, которые вы организовывали. Это был целый цикл был конференций, посвященных столице нашего государства. Вот. И затем вот в библиотеке первого президента были такие солидные, очень содержательные конференции. Поэтому я желаю вам только здоровья и творческого долголетия. Вот. Чтобы вы продолжали также творить и своими, так сказать, научными мероприятиями привлекали нас, за что вам огромная благодарность. Ну, уважаемые коллеги, моя тема, в общем, уже ее озвучили. Я здесь хотела сказать, что эта статья и этот доклад мой, он как бы является результатом
обобщение той большой работы, которую мы проделали в рамках проекта в течение 27 месяцев. Это вот проекты грантовое финансирование, вы знаете, 27 месяцев, которые были получены еще в октябре 2020 года. Так вот, мы за это время в рамках своего проекта очень много изучали, ездили по архивам, потому что тема нашего, вы знаете, проекта заключалась в том, чтобы изучить две модели государственных профессиональных отношений. Это вот дореволюционная модель начала 20 века и ту модель, которая формировалась в первые 20-летия советской власти, то есть советскую модель государственных профессиональных отношений. Но чтобы эти модели, так сказать, воссоздать и проанализировать, вот, мы много работали в архивах по дореволюционному периоду, это вот в российских архивах, в 3 московских архивах, кроме того, вот в Национальном архиве Республики Башкортостан в Уфе, в Национальном архиве Республики Татарстан в Казани, работали также в Омске, Оренбурге, и таким образом как бы смогли вот собрать материал и выстроить вот эту, воссоздать эту концепцию, как строились отношения государства с религиозными общинами, организациями на территории Казахстана. Вот. Советский период, вот советскую модель, мы уже изучали на базе архивов наших казахстанских. Это вот кроме 2 алматинских архивов Центрального государственного архива Республики Казахстан, мы еще работали в студентском архиве и объездили 13 архивов областных наших, потому что материал именно вот по 20-30 годам, он, в общем-то, достаточно хорошо, полно отложился в фондах наших областных региональных архивов. И поработав, мы так смогли выстроить эту концепцию. Да? Я бы хотела вам так вкратце немножко рассказать о том, действительно, как мы убедились, религиозная политика государства и сам характер религиозно-конфессиональных отношений, он определялся не интересами верующего населения, а политическими задачами государственного строительства. Вот когда мы анализировали и имперскую модель государственно-конфессиональных отношений, мы ее, естественно, выстраивали и анализировали с точки зрения, так сказать, верующих Казахстана. Да? Вот. Ну и до революционной России ислам и мусульмане, они были второй конфессией после христианства, и поэтому как бы для нас важно было очень понять, как выстраивались отношения с мусульманским советом и с исламом. И мы пришли к выводу, что вот эта имперская политика сдерживания ислама, она никак не способствовала созданию организационного центра духовной жизни мусульман Казахстана. Дело в том, что в отличие, допустим, от мусульман там, Северного Кавказа, да, Поволжья, мусульмане Казахстана не имели своего духовного организационного центра. Вот. Ну, какая-то часть мусульман вот, 4 областей, Уральской, Тургайской, Семипалатской, Ахмольской, она еще была под юрисдикцией вот этого Оренбургского духовного собрания мусульман. Вот. А что касается основной массы мусульман Казахстана, которые жили на территории Туркестанского края, а это, вы знаете, Сырдарьинская, Семиречская область, где как раз компактно проживали верующие мусульмане, они не имели своего духовного центра, и все попытки их решить эту проблему, обращения в различные инстанции, да, вот, они не имели успеха. Более того, вот, когда формировалась в начале 20 века вот эта модель государственных национальных отношений дореволюционная, а как бы она окончательно сформировалась после выхода указа 17 апреля 1905 года о вероисповедании в Российской империи. И вот этот указ, он, как бы, понимаете, формально уравнял все конфессии, но фактически вот такое положение мусульман Казахстана, оно ставило их в неравное положение. Кроме того, все-таки христианство, оно позиционировало себя, понимаете, как первенствующая религия, как выразитель интересов вот, царского самодержавия. И организованный христианский прозелитизм, который активно практиковался на территории Казахстана через духовные миссии, да, он, конечно же, вызывал такую негативную ответную реакцию со стороны мусульман Казахстана. Что касается советского периода, советская власть в своих интересах политических, вот первые 20-летия, когда формировала, так сказать, свою политику в отношении религиозных конфессий, она исходила прежде всего из политических задач. А каковы были политические задачи в национальных окраинах, таких как Казахстан? Естественно, это было укрепление власти, советской власти. И вот в интересах укрепления, значит, решения своих политических амбиций советская власть
первые десятилетия она устраивала как бы политику в отношении разных конфессий, да, немножко дифференцированно. Ну вот, например, если в отношении крестьян, значит, действовало такое жесткие ограничения административные, то мусульманам давалось небольшое послабление. Почему? Ну, для того, прежде всего, для того, чтобы не отпугнуть мусульман и таким образом как бы сформировать у них доверие к новой советской власти. Точно так же относились они и к представителям различных сект, терпимо, толерантно, потому что, во-первых, их было немного, а во-вторых, ну вот, допустим, в сравнении с крестьянами, которых было очень много, они, естественно, не представляли опасности с точки зрения восприятия мероприятий советской власти, первых декретов. Поэтому политический режим и религиозная политика государства, советского государства, она строилась на принципах несовместимости советской идеологии и религии. И вот этот принцип, он стал очень четко и ясно проявляться уже во втором десятилетии, то есть начиная с конца 20-х годов и 30-е годы 20 века. И тогда уже государство, решив свои политические задачи, да, укрепившись, к концу 20-х годов советская власть укрепилась, и к этому времени теперь уже государство боролось против всех религий, то есть оно уже не делило и не относилось толерантно там, к мусульманам или там, сектантам. Государство боролось против религии не только как государственного и общественного института, а оно активно и жестко вело борьбу со всеми религиями и в первую очередь религией как идеей. А для успешной борьбы взаимоотношения советского государства и религиозных конфессий уже к концу 20-х, начале 30-х годов они были переведены из области юридической, как это было вот до 1917 года, в область жесткого прямого администрирования. И не случайно вопросами религии занимались органы НКВД. Спасибо большое. Көп рахмет. Көп рахмет. Көп рахмет мазмұнды баяндамаңыз үшін. Құрметті әріптестер, онда ары қарай жалғастыршы. Галия Айтбайқызынан кейін сөзді мен Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің ғалымы, біздің кафедрамыздың құрметті ұстазы, философия ғылымының докторы, доцент Сәния Жәкенқызы ұстазымызға бергім келіп отыр. Сәния Жәкенқызы Ғазиз Тұрысбекұлының группаласы, курстасы. Сәния Жәкенқызы, сөз өзіңізде. Болса регламент. Спасибо. Хорошо, рахмет. Құрметті әріптестер, бүгінгі жиналысымыз, бүгінгі конференциямыз өте жақсы өтіп жатыр, өте сондай қызықты, таңертеңнен отырсақ та сонша маңызды докладтарды тыңдап, пікірталас өтіп жатыр, дискуссия деп, действительно философская сондай болу керек, өте қызықты и қандай сондай кең, терең философия, сондай көп мәселелер қозғалып жатыр, бәрі өте қызықты. Мен деген бәрі шаршап отыр, көп назарларыңызды алмай, мен деген қысқаша айтып кетейін. Мен естідім, мына жерде орысша да онлайнда отыр, поэтому ары қарай орысша айта берейін. Просто кратко скажу, что тему я выбрала Хабермас, наука и форма знаний, потому что хотела какую-то параллель провести с моим сокурсником Телебаевым Ғазизом Тұрысбековичем. И тема называется «Ғылым және өмірлік философиясы» деген. И действительно, творчество Хабермаса очень широко, очень глубоко, очень содержательно и очень сложно. И я бы здесь хотела бы, статью сами посмотрите, я бы просто хотела бы сказать, что мы, изучая философию, обычно обязательно опираемся на ее историю, да, на историю философии. Студентов призываем к изучению истории философии. Но есть объективная история философии, ее содержание, и субъективная история философии. Это вот личность самого философа, самого автора. И как же они вот стыкуются, я об этом не буду говорить, я просто скажу, что история философии – это всегда есть живая, актуальная философия. И, собственно, изучая философию, здесь и о Ницше вот говорили, и
о Канте и о многих других философах, и о казахской философии. Философия всегда состоит из учений, которые понимаются вместе с творческой биографией их создателей на фоне мировоззрения эпохи и в цепи культурного исследования, наследования философских идей. Ну, все великие мыслители, не буду всех перечислять, и Платон, и Кант, и другие, они до сих пор, манипуляции их труды на полках архивных, как в истории, да, исторические эти, не обидятся историки, они сохраняют свою действенность, и диалог с ними продолжается. И вот читая их заново, мы всегда, вот сейчас Альяза, профессор Камалидинова вот выступила, тоже обратилась к Ницше и вот совершенно с другой стороны открыла ее. То есть мы всегда ведем с ними диалог, спор и открываем по-новому. Поэтому проблемное исследование философии опирается на ее историю. Постановка и разработка проблемы имеет всегда авторский характер. Чтобы понять, что думал философ, надо иметь представление о его философии в целом. Обращение вот к такому первоисточнику и опыт прямой встречи с великими умами я бы хотела просто привести в пример. И, значит, до этого Турсун Хафизович выступил и сказал, что у Канта, у Газиза Турсбековича можно выделить два этапа в его, как и у Канта, да, такую параллель провел. Но я думаю, что исследование обращения к классической истории философии, к Юму и другим. А я хочу сказать, что со студенчества Газиза Турсбековича отличала от всех студентов такая глубина, любознательность, такой спокойный, созерцательный, такой философский подход, который со всех сторон до сих пор сохранился. И мы всегда могли обратиться к Газизу, и вот до сих пор тоже обращаемся и по личным, и по каким-то вопросам. И вот он всегда мудро, вот так вот одним словом, ответит. Вот, истинный философ, действительно, как Платон говорит, мудрецами не каждый является, да? И я вот просто бы хотела провести такую параллель, вот два этапа у Газиза было, и у Юргена Хабермаса, также и у Канта тоже два основных периода его творчества. Главное его сочинение первого периода «Познание и интерес», известная вам центральная работа была, и второй период «Теория коммуникативного действия», которая, к сожалению, у нас в Казахстане еще не особо рассматривается, не переведены даже и так далее, да? Ну, я не буду здесь цитаты приводить, у меня все это есть, просто действительно вот как Газиз Турсбекович от абстракции обратился, наверное, как-то более таким практическим вопросом, да, пытаясь поднять казахскую философию. И у Юргена Хабермаса он от чистого такого теоретического познания, рассматривая, он пытается рассмотреть познание с точки зрения практического интереса. Он говорит, что до него все рассматривалось познание как без интереса. Ну, я не буду останавливаться, как он различает науки по предметным областям, по методу исследования, но самое главное, что он вводит, это по познавательным интересам, которые лежат в их основе. Я бы здесь просто хотела бы сказать, что, значит, это, ну, кратко, просто не задерживая ваше внимание, статью вы почитаете, философия его очень интересна. Я бы просто хотела бы поделиться опытом прямой встречи с таким великим умом, как Юрген Хабермас. Я думаю, что мы будем когда-нибудь ценить, тоже вот закончив университет, Галя Хамзеевна здесь была моя ученица первая, и как Турсун Хафизович сказал, что мы его ученики, да, Газиз, и такая вот преемственность. И мы, наверное, сейчас мы можем сказать, что мы имеем опыт прямой встречи с такими выдающимися казахскими философами, как Касымжанов, Кильбуганов, Орас Амангалевич, Сигизбаев, которые уже канули в лету, но их труды, мы с ними вот ведем диалог. И я думаю, что также вот Газиз Турсбекович, я уверена, почему я его поставила, именно взяла Хабермаса, хотя интересуюсь многими другими классическими философами, потому что личность Хабермаса меня очень вдохновила, и я думаю, что вот Газиз Турсбекович, он тоже имеет все основания в будущем, не в будущем, а вообще притязать вот на казахской философии, именно на вот такое положение философии, потому что
Я знаю его глубину мыслей, глубину именно философского понимания всех этих проблем. И от казахской философии он, наверное, первый этап, когда классическая философия, он перешел к изучению казахской философии, и это изучение классической философии, обращение к классической философии, я думаю, что оно поможет ему переосмыслить какие-то вот эти позиции, дать поиск каких-то новых синтезов, разработки той же казахской этики и других вопросов, так я считаю. Ну и кратко просто, я была, значит, это долгое время в немецких университетах, в Кёльнском университете тоже читала доклады, во Франкфурте на Майне. Первый мой доклад был, сейчас вспоминаю это. Ну и что там удивительно, коллега не даст соврать, оказывается, тоже в Германии учился. Значит, там такая мобильность очень хорошая, у нас пока такого нету. И вот у меня здесь 39 градусов температуры, я услышала, что Хабермас будет читать лекцию, и от студентов. Студенты в Кёльнском университете садятся на поезд, 4 часа здесь сидишь на лекции, а в 6 часов он выступает. И тут же едешь туда и слушаешь Хабермаса, представляете? И вот я сейчас хочу просто о нем, как о личности его. Здесь был его доклад был посвящен, знаете, лет 50 тому назад, ну это в 2004 году было, когда он, то есть 50 лет тому назад, 25 лет он защитил кандидатскую диссертацию, но в Боннском университете он был учеником Радхакера. Я видела, вот этой фотографии нету, весь этот зал, у меня есть эта фотография, весь зал сидел гегельянцы такие, и они не признали его учения абсолютно, не были согласны, не поняли и вообще не признали его. Его защита так прошла тихо, незаметно. И вот когда он стал живым классиком в мировой философии наряду с Гегелем, с Кантом и другими, Аристотелем даже можно его поставить, и Платоном и так далее, его снова пригласили, заслушали его, снова дали ему возможность защитить, и вся вот эта боннская профессура сидела, и вот они, гегельянцы, они совершенно другие, а Хабермас с его идеями, он в 1968 году участвовал в студенческих волнениях, настолько он близок, видите, как он против того, чтобы была такая абстрактная теоретическая философия, ближе к практике, ближе к жизни, и вот это, что и отличает, наверное, нашу казахскую философию тоже, да? Вот в этой связи вот Газис Турсбекович, наверное, тоже какие-то параллели проведет. И ну, мне посчастливилось с ним пообщаться, прослушать его доклад. И чем выше человек, чем он глобальнее, масштабнее, тем он проще, скромнее, доступнее. Я просто с изумлением вспоминаю тех же ректоров, которые в рваных джинсах проходят мимо, и можно к нему подойти, и он скажет, как у вас там дела и все такое, да, и да, заходите там и все такое, а не так, что где-то вот у нас в Белом доме сидят, и не зайдешь, может быть, тоже, ну, доступности такой пока нет. И вот очень простой, очень интересный философ, очень содержательный, он... Хотя столько вопросов, все к нему обращаются, он уделил много времени, начал расспрашивать о казахской философии, есть ли у вас, изучают ли вас. Я потом вспомнила, как Сарсенбаев нас в 80-е годы, нам наоборот критиковали его. Помните, он, вот Юрген Хабермас, я помню, впервые я от Сарсенбаева профессора слышала, они критиковали тогда, не понимали. Вот. И настолько такая величина, и, в общем, там, в общем, сказали, что он, оказывается, прочитывает в день 2 монографии, это вот нам на заметку тоже, успевать прочитывать 2 монографии. И 2 монографии в день, представляете, это вот насколько, не в неделю, не в месяц, а в день прочитывать 2 монографии. Ну, там у меня есть фотография его супруги, которая, вот как Аня тоже Газиза опекает, большая заслуга и то, что Газиз вот такой успех сделал, продвижение, и супруги нашей сокурсницы Ани. И вот у Хабермаса жена сидела, она полностью его опекала. Ему сейчас 93 года, пусть здравствует. И
действительно он отличался от тех Рахмет. гегельянцев, философов, которые не поняли его идеи, не восприняли тогда. Вот. Сейчас говорилось тоже о постмодерне, вот Турсун Хафизович там, вот постмодернизм, Бретенке, но в немецкой философии, я хочу сказать, они все-таки признают философию субъекта, философию сознания, вот эту рациональную философию. И Хабермас тоже, он и критикует рационализм Гегеля, но он тоже рационалист, но в то же время он постмодернизм тоже не воспринял, он дает какую-то иную интерпретацию разума, рационального, свою интерпретацию. То есть во всем вот. Просто я хотела кратко поделиться опытом живой встречи с таким философом. Да. И да, еще я хотела бы сказать, там еще был один философ Дюзинг, который вот тоже присоединился к нашей беседе. И да, с Казахстана, он, оказывается, знает Абдильдина, встречался с ним на Гегелевской конференции в 90 в Москве. Но вот что он сказал. Видите, Гегеля, вы сейчас тоже говорили, Зитлищайт, там и все такое, очень трудно переводить. И он сказал, он критиковал Абдильдина и сказал, что Дюзинг, гегельянец, а если они занимаются, они полностью занимаются. Моя руководитель была, она умерла, почему я сейчас не могу поехать, она всегда приглашала, она занималась Кантом. 3 спецкурса в первом семестре по Канту и 3 спецкурса во втором семестре. Где это? А мы проходили, мы помните, только 4 часа, я помню, немецкую классическую философию мы прошли вот, в свое время. И, то есть они от и до занимаются. И вот этот Дюзинг от и до Гегеля знает, я пошла к нему на лекцию, называлась «Проблема свободы». Я думаю, ой, сейчас там свобода, наверное, общая, как мы любим, общая, говорит. А у него все по Гегелю. Или вот другая лекция была «Проблема счастья», там, Бретенке. Я думаю, ой, пойду послушаю, все мы хотим быть счастливыми. А вся лекция была построена на Фоме Аквинском. Представляете? И вот, получается, я просто хочу тонкости вот этого перевода. Дюзинг раскритиковал понимание Абдильдиным гегельской философии труда и еще чего-то. Но потому что это, видимо, я сказала, что это отчуждение и труд. Потому что у нас же марксистское понимание было, а потом все вот это вот переводы, инзиш, сербс, там, его где-то, наверное, мы что-то упустили, может быть. И я поразилась, что вот они, если занимаются, они даже наших казахстанских философов знают, то, что написал. И вот так вот надо философией заниматься. Спасибо за внимание. Извините, что какие-то личные моменты. Көп рахмет, Сания Жакенқызы, құрметті әріптестер. Аяғына да таяп қалды біздің секциямыздың жұмысы. Қазір философия ғылымының докторы Берік Мұратұлына сөз берсек деп отырмын. Содан кейін бізде Zoom-да тағы 1-2 әріптесіміз отыр. Сол кісілермен аяқтаймыз. Регламент 5 минут. 5 минутқа дейін. Мүмкін болса, философия ғылымының докторы, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті, философия кафедрасының доценті Аташ Берік Мұратұлы. Баяндама тақырыбы философияның қоғамдағы рөлі мен оқытудағы жаңа парадигмалар. Қысқаша тезистерін айтып өтсеңіз. Қысқаша. Біріншіден Ғазиз ағамызға, Тұрысбекұлы, 65 жылдық мерейтойыңыз құтты болсын деп айтқым келеді. Сізге қашанда шығармашылық табыс тілеймін. Әлде де асар алуыңыз алды. Халықтың игілігіне көптеген жұмыстар атқарып, шығармашылығыңызды арта түсетініне мен сенімдімін деп айттым қысқаша. Тақырыбымыз сол, қазіргі заманғы философияның мәселесі өзекті болып отыр. Жалпы алғанда. Бұл енді осы өзектілікке байланысты, жалпы бұл осылардың барлығын философиясы деп атауға болады. Философияның философиясы. Яғни бұл көне замандағы философия дегеніміз не деген сауалдан бастап, бүгінгі күнге дейінгі философияның қоғамдағы рөлі қандай, оның қоғамдағы маңызы қандай, неде, оны қалай оқыту керек, неліктен философияның беделі төмендеп кетті деген сияқты сауалдарға дейінгі барлығы осы философияның философиясына кіреді. Сондай-ақ философтың да философиясы. Немесе философиядағы философ дейтін мәселе бар. Осы өзекті. Бұл жерде айтатыным, енді қазір нақты мәселе көшейік. Бұл жерде қазір қоғамдағы философияның беделі туралы айтқым келеді. Соңғы уақыттарда
біздің Қазақстанда да әлемде де жалпы философияның беделінің төмендеп кеткені туралы әртүрлі пікірлер айтылуда. Бұл әрине Хокингтің кезіндегі мына философияның өте жоғары деңгейде болмау керек деген, немесе постмодернист Рортидің айтқан еді кезінде. Ол Рорти тек қана философия емес, жалпы логоцентризмді түгел ол бір орталыққа шығармау керек, басымдық бермеу керек. Философия ғылымдардың ғылымы деген атаққа, мәртебеге лайық па, ондай жоғары көтеруге болмайды деп кезінде сынмен қараған болатын. Енді сондай қоғамдық бір қазіргі кезде қоғамға тарады, жайылды. Философияның беделді қоғамға түсіп кетті деген сияқты пікірлер бар. Мен айтқым келеді, оны әсіресе журналистер, басқа адамдар айтып жүр. Мен айтқым келеді, бұл жердегі философияның не екенін білмегендіктен айтатын адамдардың сөзі бұл. Философия дегенде билік болсын, қоғамдық пікір болсын, журналистер болсын, басқа да философия емес ғалымдар болсын, олар философияны жалпы алғанда тек қана өмір философиясы деп түсінеді екен. Экзистенциализм. Философияда қаншама ағымдар бар, қаншама салалар бар. Оны ешкім ойламайды. Мысалға айталық, логика. Ол көне заманнан бастап, Аристотель негіздегеннен бастап, қазіргі күні бүгінге дейінгі барлық ғылымдардың базисі, негізі, ойлаудың жүйесі, дұрыс ойлауы. Ешқандай ғылым формальды логикасыз өрілмейді де, өсіп өнбейді де. Басқаша форматта болу мүмкін емес. Мысалға айталық, этика, адамгершілік, мораль, құндылықтар, оған 5000 жыл болсын, болашақта да қайта айналып келе береміз. Моральға, адамгершілікке, гуманизмге, әділеттілікке. Міне этика, оны ойламайды. Сонда эстетика, бүкіл өнертану, бейнелеу өнері, әдебиет, кино, барлығының астарында өнертану теориясы жатыр. Оны ешкім айтпайды. Мысалға айталық. Сол сияқты философияның салаларының барлығы бүгінгі күнге дейін әлі өзекті болып отыр. Қарапайым дінтану мәселесі қазір қаншама деңгейде өзекті. Сол сияқты тек қана философияда өмір емес философиясы, қаншама ағымдар бар, қаншама бағыттар бар. Жаңағы айтып отқандай, осыған дейінгі баяндамалар оқылды. Прагматизмдегі жаңағы оқыту теориясы туралы айтып өтті деген сияқты. Персонализмдегі, постмодернистік мәдениет философиясы, осының барлығы өте кең ауқым. Соған орай қазіргі заманда кейбір философияны сынаушылар, мен атар едім квазифилософтар, парафилософтар. Бір кітап оқымайды, сөзіне шыны керек. Бірақ та философиялық ой толғамды, философиялық идеяларды көпшілікке ақпараттық желілерде таратып, философияның белгілі бір деңгейде беделін түсіріп жүр деп айтамын. Соған қарап, қоғамдық сана пікір ойлайды. Философия дегеніміз осы екен деп ойлайды. Міне, сонда айтатыным, енді келесі кезекте философияны оқытудың мәселесіне айта кетсем, философиядан енді ғылымдардың атасы, бұл жерде мен айтайын деп тұрғаным, жалпы философтар емес, философ еместерге, философтар біздер былай айтса қалай болады деген мағынада айтқым келіп тұр енді. Бұл жерде мысалға философияны өзіңіз білесіздер, көне заманда Аристотельдің формальды логикасы негіздеген, одан кейін де бүкіл физиканың барлығы сол философияның ішінде болған. Мысалға Фалес біздің арамыздан бұрынғы 1585 жылы күн тұтылуын болжаған болатын, астроном деңгейде, белгілі бір деңгейде. Немесе Аристарх біздің арамызда 3 ғасырда әлемнің гелиоцентрлік жүйесін ұсынған болатын алғаш рет. Ол да философ болатын. Сонымен қарап, Ликей мектебінің өкілдері де кезінде өсімдіктің 585 түрін жинап, биология ғой. Ол да сол кезде зерттеулер жүргізген болатын. Ғылымдардың барлығы сол философия негізінде өсіп өркендеді, атом теорияның барлығы. Бірақ қазір қараңыз, енді физиктер, химиктер, биологтар, тағысында басқа ғалымдар философияға деген бір жек көрінішті, сондай жағымсыз көзқараспен қарайтындар шындық. Бірақ түптеп келгенде, айналып келгенде, қазіргі заманғы ғылымдардың барлығының әдіснамасы, даму жүйесі, базисі негізінде философияда жатыр. Мен соңғы жаңалықтарға тоқталып айтып өтейін. Мысалға айталық, физикада, басқа психологияда мысалға фрейдизмді айтады, психоанализде влечение к жизни, влечение к смерти бар. Яғни адам өмір сүруге құштарлығы болатын болса, инстинкт өмір сүретін. Аналогично, онда адамның өлімге де ұмтылысы бар. Екенді ойлап шығарды, просто формат бойынша ойлап шығарды. Сол сияқты қарама-қарсылықтардың бірін ойлап шығарды. Мысалға айтайық, қазіргі физикада да заңдылықтар бар. Космоста жалпы әлемде бір қара құрдымның болатындығы туралы астрофизика ойлап шығарды. Оны Уиллер мен Шварцшильд қара құрдым планеталардың жүзіп қоятындығын ойлап шығарды. Енді осыған қара құрдымды ашылғаннан кейін болжам ретінде Хокинг айтты, аналогично ақ аңғар болу керек. Жүзіп қойған планеталарды қайтадан шығаратын космоста сондай бір құбылыс болу керек. Оны ол зерттеген жоқ, просто диалектикалық ұстаным бойынша сондай модель құрастырды.
яғни енді оны дәлелдеуге тым тырысады деген сөз. Немесе Альберт Эйнштейннің салыстырмалы теориясы, өзі біледі, Юммен кезінде Берклидің уақыттың субъективті екендігі, уақыттың салыстырмалы екендігі теориясы 20 ғасырда Альберт Эйнштейн соған ғана соны физикалық тұрғын дәлелдеді. Оны жаңа заманда Юм мен Беркли айтып кеткен болатын. Ол кезде қалай болды? Ол кезде Ньютонның кеңістік пен уақыт объективті, абсолютті деген ұғымы қатар жүріп жатты. Юм мен Беркли қазіргі Эйнштейн салыстырмалы теориясының негізін салды. Соны қозғау болды деп айта аламыз. Немесе қазіргі әлемнің голограммалық жүйесі, әлем біртұтас дейді, әлем голограмма дейді. Оны біздің арамыздан бұрынғы 4-ші ғасырда стоиктер айтып кеткен болатын. Стоицизм мектебі. Әлем біртұтас, әлем органикалық бірлік деген сияқты. Оны қазіргі Эйнштейн парадоксында айтып отыр. Розен Эйнштейн парадоксында. Әлемнің голограмма екендігі. Оны баяғыда философ айтып кетті. Яғни сол әдістеме ретінде қабылдады. Әлем біртұтас екендігін. Немесе қазіргі болмыстың қабаттары туралы ілімді. Баяғыда Гартманның, Аристотельдің айтып кеткенін, оны Дарвин теориясына негіз болды. Әртүрлі эволюция тұратындығы. Эволюция теориясы пайда болды содан кейін. Сол сияқты мысалға Ибн Синаның теориясы кезінде вирустар туралы теориясы. Ол вирус деп айтқан жоқ, бірақ зиянды энергиялардың пайда болатындығы. Сондай бір жұқпа көзге көрінбейтін аурулардың таралуына ықпал ететін туралы Ибн Сина айтып кеткен болатын. Оны қазір вирусология ілім пайда болды. Міне ол да жаңағы философияның негізі. Енді қорыта айтқанда менің айтатыным бұл жерде философияның өрісін кеңейтуіміз керек. Егер де біз интеллектуалды ұлт болатын болсақ, әлемдік деңгейдегі ғалымдарды дайындайтын болсақ, онда біз барлық мамандықтарға белгілі бір деңгейде, мысалға магистранттар болсын, PhD докторанттар болсын, оған барлық мамандықтарға мына философияның саласын оқыту керек. Мысалға физиктерге физиканың философиялық мәселелері, экологтарға экологиялық философия, медиктерге медицина философиясы, мысалға тарихшыларға тарих философиясы, әдебиетшілерге миф философиясы, өнерлеріне өнер философиясы, белгілі бір деген магистранттарға элективный курс болса да, соны ұсынуымыз керек біз. Барлық мамандықтар оқысын магистранттар. Сол сала бойынша, соны философиясын оқысын деген ұсыныс айтсақ деп ойлаймын. Рахмет сізге. Жақсы, көп рахмет Берік Мұратұлы мазмұнды баяндамаңыз үшін. Енді тағы бір-екі әріптесімізге сөз берсек, уақыт созылып бара жатыр. Арамызда бағанадан бері Астанадан Ақылбаева Индира Мұратқызы отыр, тарих ғылымының кандидаты, Нәрікбаева атындағы Казгю университетінің профессоры. Баяндама тақырыбы «Абай и его стремление изменить мир к лучшему» деп аталады. Әрине, Индира Мұратқызы, түсінеміз, шыдамдылығыңызға алғыс айтамыз. Бірақ мүмкін болса, бір 2-3 минут сөйлесеңіз. Сізге көп рахмет. Сізге көп рахмет. Газиз Турысбекович, поздравляю вас с юбилеем. Мы тоже сотрудничали, участвовали в конференции. И вам хочу пожелать здоровья, значит, всех благ, новых открытий в философии и в системе образования. Но я прежде всего хочу отметить о том, что сегодня, да, были очень интересные доклады, и касающиеся философии цифрового человека, номада, в том числе, значит, это и фасилитация философии. Но я поддержу мнение Советбека Ага о том, что в любом случае мы будем постоянно возвращаться к нашим истокам, которые были приняты в Казахской степи. И здесь, конечно, важное место, я считаю, занимает Абай Кунанбаев. Его историческая миссия, мы говорим, судьба, она падает на самый сложный период, это 19 век. И исходя из этого, естественно, и он создал, мы говорим, Кара Сюздер, это слова назидания или черные слова. Я хочу отметить, что Абай не был он теоретиком, а он был прежде всего практиком. И в этом огромный его плюс. Почему? Потому что он показал вот ту действительность, которая была в казахской степи. Он не создавал позитивные иллюзии степной жизни. И, естественно, чтобы изменить мир к лучшему, мыслитель предлагает человечеству вот тот сократовский, мы говорим, совет о том, что надо познать самого себя. Да? Я также хочу отметить, что вот как раз сам Абай, он выделяется тем, что он для нас создал, ну, мы говорим, проект совершенного человека, абсолютного человека,
Может быть, да, мы не сможем вот так вот достичь этого абсолюта, но, по крайней мере, он дает нам возможность задуматься, да, как стать лучше, вот, как, ну, мы говорим, изменить мир к лучшему. И все, конечно, заключается в самом человеке с большой буквы. Я единственное хочу отметить о том, что Абай как раз в идее изменить мир к лучшему, он продвигает такие качества, это как первое труд, и соединяет труд с научным познанием, диалектикой. Можно провести аналогию с мыслью Фридриха Энгельса о роли труда в процессе превращения обезьяны в человека, где орудийная деятельность создала культуру, великое достижение человечества, отделившего его от животного мира с присущими только ему достойными ценностями быть человеком. Адам Бол, о котором писал Абай. Второе. Абай в своем произведении также проводит путь нравственного совершенствования человека через Бога и его антропоморфизм. То есть каждый человек, он может быть подобен Богу, а значит и для него тоже характерны такие ценности, как любовь, справедливость, добро. Ну и третье, я хочу отметить тоже качество, которое Абай продвигает в своем произведении, это уждан, то есть совесть, да, совершенность человека – это путь не из легких, но насколько важно понимание такого качества, как совесть, в советах Абая Кунанбаева, да, который в дальнейшем уже Уждан активно продвигал его племянник, это Шакарин Кудайбердиев. Вот. И хочу подвести такой итог своего краткого изложения о том, что новый человек Абая – это, конечно, человек, познающий себя и меняющий жизнь к лучшему. Спасибо большое за внимание, коллеги. Көп рахмет. Қысқа да нұсқа сөйлеп, баяндамаңыздың негізгі тезистерін айтқаныңызға. Енді тағы бір екі-үш әріптесіміз қалып отыр. Тағы да кешірім сұраймыз, айыпқа бұйырмайсыздар. Бағанан бері күтіп отырған арамызда тағы да бір әріптесіміз бар, астаналық философ Жылбек Жанабаев бауырымыз отыр осы жерде. Сөзді Жылбек мырзаға берсек, құт сакралды ұғым деген тақырыпта баяндамасы Ғазиз Тұрысбекұлымен бірге бір қатар көрініп тұр. Бір үндестігі, байланысы, қысқа да нұсқа бір 2-3 минут регламент. Міндетті түрде. Армысыздар, бүгінгі конференцияға қатысушылар, қонақтар, барлығыңызды қош көрдік. Әсет Абай үлкен сізге рахмет. Ең алдыменен бүгінгі бас қосуымыздың себепкері Ғазиз Тұрысбекұлын шын жүректен бүгінгі мерейтоймен құттықтаймын. Сізге мына жана жасыңыз құт әкелсін деп тілеймін. Енді тақырып құт сакральды ұғым. Өздеріңізмен мана түске дейінгі пленарлық мәжілісті тыңдаған болатынмын. Одан кейін түстен кейінгі осы отырыстың барлық баяндамаларын тыңдап отырмын. Өте тамаша, өте керемет болып жатыр. Шынымен де бүгінгі таңда түркі философиясына қарай бет бұру өте маңызды. Оның ішінде осы түркі қазақ дүниетанымдарының сабақтастығы да өте маңызды. Бұл орайда өткен ағаларымыз өте тамаша айтты. Ғазиз Тұрысбекұлының тек қана батыс философиясы емес, сонымен қатар түркі философиясында өте құнды еңбектері бар екенін. Соның бірі мынау көне түркілік құт деген ұғым туралы Ғазиз Тұрысбекұлының мақаласы. Бұнда мен мәселені енді өте қысқаша түрде айтайын. Бұның барлығы да баяндамада жазылған. Жалпы құт осы қазақ философиясының дүниетаным ұғымдарының ішіндегі өте маңыздыларының бірі. Бір бөлігі зерттеушілердің бұның көп жағдайда абстракты ұғым деген жағын айтса, өзгелері оны әмбебапты ұғым ретінде, яғни қоғамның адам өмірінің барлық саласымен байланыстыруға тырысады. Егер де біздер осы жағынан келетін болсақ, біз құт осы сакралды ұғым деп қарастырғымыз келеді. Біз осыған дейінгі жалпы ертеректен қазақ халқы қасиетті, киелі деп біледі құтты, және сол осы киелік әлеммен ұштастыруға тырысады. Дегенмен біздер осыны негізгі құт ұғымының, көне түркілік құт ұғымының тематикасын назар аударсақ, көне түркі сөздігінде сондай жан, рух, өмірлік күш, сәттілік, тағдыр, ұлылық, дәреже, нұрлану деп кете береді.
яғни бұл жерде жалпы мына семантикалық сдвиг дейді, яғни эволюцияның бар болғанын айтуымыз қажет. Екінші бір жағынан көп дүниетанымдар, жалпы мағыналары ислам дінімен толыққанды жақсы біз білеміз. Бұлар бір орында тоқтамаған, яғни эволюция үнемі жүріп отырған. Себебі Шоқан Уәлихановтың еңбектеріне қарап отырсақ, ол құтты көп жағдайда адамға байлық және бақыт күйінде беріледі дейді. Яғни қарап отырсақ, яғни бір күй, состояние, жағдай адамның. Мен бұл жерде үлкен бір мәселені қозғағым келіп отыр. Жалпы біздер қалай ұғынамыз деген мәселе. Яғни осы ұғымды қалай ұғынып жүрміз. Егер де біз түркі философиясының категориалды аппаратын қарастыратын болсақ, оның ішінде осы бір маңызды категория болатын болса, біз оны қалай ұғынамыз, соған мән берген дұрыс болады деп ойлаймын. Себебі мына Жүсіп Баласұғының құтты білік еңбегінің өзі талай рет қарастырылған, бірақ көп жағдайда саяси билік жағынан қарастырады, мемлекеттік аппарат жағынан қарастырады. Дегенмен оның кітаптың атауы айтып тұрған құтты білік дегендегі құт деген сөзге назар аудармайды. Яғни негізгі кіретін өзек, кілт сол құт дегенде болу керек еді. Мысалға осы бастапқы түсінікке келетін болсақ, біз осы жан, рух дегенде келсек, біз бір субстантивті мәнділікті байқауға болады. Яғни жан деген мағына, жан деген рух деген мағынасы. Осы енді мен қысқаша айтып жатырмын. Ғазиз Тұрысбековичтің өте бір маңызды осы мақаласындағы түсін келтіре кетейін. Ол кісі былай дейді. Осы құт көне түркілердің көп жағдайда тілеу мәнінде түсінілген болуы мүмкін. Және көне түркілер Тәңірдің құдіретіне сенгендігіне біздер ешқандай күмән келтірмейміз. Бірақ Тәңір біреуге құт дарытты деген жазуды біз еш жерде кездестірмейміз дейді. Көне жазуларда адамға қалай берілетіндігі нақты көрсетілмеген. Соған қарағанда бұл Тәңір мен құт арасындағы байланыс бұл уақыттағы көне түркілер үшін шешімі жоқ құпия сыр болғанға ұқсайды дейді. Бұл бір уақытта бұл әлем мен адам болмысының мәнді мәселелеріне қатты болғанын білдіреді дейді. Яғни бұл жердегі Тәңір құттан деп түсінік болды. Ислам дініне келгеннен бастап бұл Алладан деп түсініп келе жатырмыз. Біз бүгін де солай деп түсінеміз. Бірақ солай бола отыра, бүгінгі мағынасында көбінесе материалдық игілікке қарай кетеміз да, жан мәселесін ұқпаймыз. Мысалға, құтты болсын, құттарсын, құттықтаймыз деген сөздің өзінде адамның жанына ізгі тілек, ниет болып, ол ұйысатына мән бермей қаламыз. Осы жағынан келген кезде мен екі мәселені қозғағым келіп отыр. Біріншісі, осы көне түркі сөздігінде мынау орыс шығыстанушылары осы еңбекті аудару кезінде осы құт сөзін қалай түсіндіреміз, қалай түсінеміз деген кездегі жан деген сөздің душа деген мағынада қолданылуы. Оны мынау Алексеевтің еңбектерінде былай деп келтіреді. Нетрудно видеть, что в тексте засорены термины душа, причем переводятся им абсолютно различные по содержанию понятия. Вокруг него сконцентрированы все обряды и ритуалы. Душа является главной ценностью и символических обменов между мирами. Именно душу просят у неба, а потом пристально следят за ее состоянием в течение всей жизни человека. Яғни мәселе осы орыстың шығыстанушылары жан деген ұғымды, душа деген ұғымды қолданысқа енгізе отыра, біз оны жан деп аударып алдық та, шын мәнінде келген кезде осы көне түркі сөздіктерінде, мысалға Архун Енесей жазбаларында болсын, немесе Майтри Семит жазбаларында болсын, біз осы жан деген сөзді көп кездестіре бермейміз. Мүмкін көне түркілер осы жағынан келген кезде мұсылман дініне дейін, яғни жан деген лексика қолданысқа дейін құт деген лексиканы қолданылған шығар. Мысалға, өзімнің құтым бар болғандықтан қаған болып отырдым дегенде, яғни өзінің адам ретінде мәнін белгілеп отырған шығар. Себебі мынау көне түркілердің дүниетанымында осы құт дегеннің ең басты өзегі адамның өзі секілді. Яғни құт деген адамды білдіретін секілді. Яғни осы жағын бір мән беріп, тағы бір қарастыратын сұрақтардың бірі деп ойлаймын. Екінші бір мәселе, осы Тәңір, қазір бір-екі минут,
осы Тәңір құт дарытты, құт берді деген кезде мәселе благодат деген сөздің негізінде болып отыр. Мысалға, осыны біз аударған кезде көбінесе игілік деп түсінеміз, аударған кезде. Солай деп өзіміз қабылдаймыз. Шын мәніне келген кезде благодат дегеннің өзі де библиялық ұғым екенін жақсы білеміз. Және негізгі дүниетаным христиандықты белгілейді. Яғни біз ол жағынан келген кезде мынау түркі фальсафасынан гөрі, түркілік дүниетанымнан гөрі, немесе көшпелі өмір салтының жаңағы дүниетанымнан гөрі христиандыққа қарай, дінге қарай бет бұра бастаймыз. Құт бұл сакралды өзінің мәнділігін діни ұғым ретінде емес, ал дүниетанымдық ұғым ретінде көрсететінін біз жақсы түсінуіміз керек секілді. Яғни осы жерде мен енді бір-екі сөз түйіндеп айтатын болсам, Мартин Хайдеггердің жақсы сөзі бар ғой, адам болмыстың бағушысы деп. Мен ойлаймын, осы құттың бағушысы адамның өзі. Яғни ең басты өсігі де осы адам болып табылады. Біз осы көп жағдайда құтты этикалық жағынан түсінетін болсақ, негізгі мазмұнда мәнде адамның өзін қалай ұстайды, қалай болады, өзінің басты, өзінің іс-әрекетінің, ізгілігінің сақшысы ретінде киелі әлемге, дүниеге деген және ең бастысы жаратушы Құдайға деген қатынасынан туындайтын секілді. Қысқаша осылай, үлкен рахмет сізге, Әсет Абайұлы. Уақыт өте аз екенін түсініп отырмын. Көбірек айтқым келіп еді, бірақ оның барлығы ойын көп мынадан бері шашылып кетті ма білмеймін. Сұрақтар. Рахмет көп. Жылбек мырза, сізді жеке тағы да әлі талай конференцияда, болмаса жеке бір жиындарда тыңдаймыз деп ойлаймын. Көп рахмет. Сізге де рахмет. Ғазиз Тұрысбекұлы, тағы да құттықтаймыз сізді. Рахмет. Құрметті әріптестер, енді сәл шыдам бір 10 минутта аяқтаймыз. Бізге бауырлас Әзербайжан Республикасынан бағанан бері қосыла алмады. Енді ғана бір мүмкіндік алып отыр. Назмия Агали ханым, Назмия Агали Игитоглу, PhD, руководитель структурного подразделения прессы и информации Национального музея азербайджанской литературы имени Низами Кенджави. Тема доклада «Философия морали в эстетических взглядах Юсупа Баласагуни и Низами Кенджави. Кутагду Велик и Лейли Меднюн». Слово представляется вам, пожалуйста, Назмия Ханум. Здравствуйте, меня слышно? Да. Я приветствую всех участников конференции из Баку, из Музея литературы имени Низами Кенджави. Моя сегодняшняя работа больше всего связана с литературоведением. Но и это факт, что вопросы литературы тесно связаны с разными философскими и эстетическими направлениями. И я решила представить вашему вниманию небольшое исследование о классической тюркской литературе, где философские и моральные аспекты в тематическом плане занимают важное место. Работа моя называется «Философия морали в эстетических взглядах» Юсупа Баласагунского и Низами Кенджави. Сравнительный анализ у меня я провела по поэмам «Кутагду Велик» и «Лейли Меджнун». Юсуп Хасхаджи Баласагунский, великий азербайджанский поэт-мыслитель Низами Кенджави, занимает высокое место среди ученых, принадлежащих к ренессансу средневекового тюркского мира. Основной целью предмета, привлеченного нами к исследованию, является изучение идей гуманизма, справедливости, человеческой жизни и счастья, которые являются ведущими аспектами философских воззрениях обоих мыслителей. Юсуп Баласагунский, живший в 1017 и 1077 годах, во времена первого тюркского исламского государства караханидов, родился в городе Баласагун, также известном в Восточном Тюркестане как Узорду. Судя по косвенным данным, этот город следует искать в Семиречье, Казахстане, на берегах реки Чу, неподалеку от нынешнего города Такмака. Юсуф, родившийся в Баласагуне, творил в Кашгарии
из всемирно известного произведения писателя Гудат-Кубилик, что значит «знание, приносящее счастье», воспевающего идеальное общество и идеальную личность, очевидно, что автор был сведущ во многих науках своего времени. Он был выдающимся поэтом, философом, ученым-энциклопедистом, владел всеми тонкостями арабской и персидской поэзии и тюркского фольклора. Он был сведущ в астрономии, в математике, в медицине, в игре в шахматы и народных спортивных играх. Являясь назидательным этико-дидактическим сочинением «Гудат-Кубилик», было создано в 1071 году. Когда поэма была закончена, автору было приблизительно 54 года. Гудат-Кубилик не только книга советов, но и памятник несущей традиции турецкой философии. Ссылаясь словам известного исследователя Волосогонского, ученого, тюрколога, языковеда Рашида Рахмати Арата, со своим трудом Юсуф проанализировал смысл жизни человека и сформировал философию жизни, определяющую роль человека в обществе и одновременно в государстве. Указывающие пути высокого гуманизма, Гудат-Кубилик получила высокую оценку в истории под такими именами, как Эдебель-Мулюк, правила благочестия царей, Аминуль-Мемлекет, благополучие государства, Зинатуль-Умера, украшение эмиров, Шахнаме-Турки, тюркская книга царей. Просторный мир идеи гениального поэта-философа Низами Генджеви, жившего в древнем городе Гендже в 1141-1209 годах, является ярким примером созвучия идеями Гудат-Кубилик. Как яркий представитель восточного и мирового ренессанса, своими уникальными произведениями поэт-мыслитель заложил основу большой литературной школы. Основное сочинение Низами Генджеви «Пятерица» состоит из 5 поэм: «Сокровищница тайн», «Хасров Ширин», «Лейли Мечнун», «Семь красавиц», «Искендер Наме». Сохранились также часть лирического дивана. Характерные для творчества Низами энциклопедизм, новизна тематики, высокие идеалы, новые герои, а также новаторский художественный стиль и оригинальные поэтические находки. Благодаря силе своего воздействия стали образцом для художников слова многих народов. Эти произведения по сей день являются актуальным предметом исследования мировой филологии благодаря их глубокому смыслу и поэтическому совершенству. Как начитанная личность, Низами был знаком не только турецкими, персидскими и арабскими источниками. Как он сам отмечал, поэт был осведомлен об различных христианских и еврейских источниках. Низами Генджевич жил и творил в тот период, когда персидский язык был доминирующим литературным языком в Азербайджане. Однако, несмотря на это, во всем его поэтическом наследии доминировал дух тюркизма. Изучение тюркских мотивов в творчестве поэта всегда была в центре внимания азербайджанской филологии. Один из выдающихся исследователей этой обширной темы является литературовед, публицист, политический деятель Мухаммед Амин Расулзаде. Он писал: «Наверное, нигде и ни в каком другом произведении, написанном на персидском языке, понятие «тюрк» не выражено с такой любовью и логикой, как у Низами». Как в прямом, так и метафоричном смысле в Хамсе мастер не раз употребляет слово «тюрк» в таких мировых значениях, как турок, красивый, смелый, богатырь, знаток, тюркизм, красота, добро, чистоплотность, героизм и так далее. Обладающий широкой эрудицией и мировоззрением, поэт при создании своих произведений опирался на многие художественные, философские и научные источники Древнего Востока, одним из которых является Гудат-Кубилик. Проводя исследования по этой теме, мы наткнулись на несколько научных статей, в которых анализировался
«Мир идей» Юсуфа Хасхаджиева и Низами Генджеви. Одним из них является труд известного азербайджанского ученого, низамиведа, профессора Нушабы Араслы «Кудатку велик и Низами». В своей статье ученый приходит к выводу, что хотя Низами ни в одном из своих произведений не упомянул Юсуфа Хасхаджиева, тщательное сравнение показывает, что философ-поэт не только знал о существовании такого произведения, но и духовно был связан с Волосогунским по многим вопросам. В своей статье ученый-востоковед обращает внимание на перекликание некоторых вопросов Кудатку-Белик и Хамсе по содержанию, идеи и форме. Очередным исследованием, посвященным обсуждаемой теме, является статья доктора философских наук профессора Газиса Телебаева «Философские миры» Низами Генджеви и Жусупа Баласагони. Ссылаясь на поэму Низами «Сокровищница тайн», ученый акцентирует внимание на философские размышления о происхождении человека, о первом человеке Адаме, об идеальном образе жизни, о духовном предназначении человека, о превратностях жизни, о значении старости в жизни человека и так далее. В своей работе ученый аналитически подходит к многослойности смысла и метафоричности художественного языка Низами. Заметно, что фундаментальные анализы обоих ученых раскрывают ценные научные результаты. Назмия Ханум, регламент. Извиняюсь. Значит, я в заключение сейчас немножко дам сведения. Значит, в поэме «Лейли Мечнун» Низами Генджеви строит сюжет на истории печальной любви двух молодых людей. Но, однако, поэт-философ по обстоятельству использует лирические отступления дидактического характера, одним из которых является назидание своему сыну Мухаммеду Низами. Он пишет: «Не сиди беспечно, ибо теперь не время для игр. Сейчас время доблести и возвышения. Стремись к знаниям и учись величию, дабы изо дня в день тебя видели лучше и лучше». Как видно, значит, я сравнила вот эту главу, значит, в Кудатку Белик, там Кюндогды, то есть именно Айтолды, это визир, разум, он, значит, нравоучение отца сыну раскрывается в наставлениях визира, Айтолды сыну Угдулмушу. «Служи всемогущему, прям и правдив, пекись о грядущем, не будь нерадив. Будь честен в деяниях, в делах справедлив, поистине лишь справедливый и счастлив». Как видно, в произведениях обеих тюркских поэтов-философов художественный идеал счастливого обществе, справедливом правителе и достойном человеке занимает особое место. Благодаря именно таким мировым гуманистическим идеям и их бессмертному художественному влиянию философское дидактическое наследие Юсуфа Баласагунского и Низами Генджеви не теряет своей актуальности и в 21 веке. Спасибо вам за внимание. Вам большое спасибо. Низамия Ханум, көп рахмет. Құрметті әріптестер, арамызда тағы әріптестеріміз отыр. Сайып Жамал Сұлтанқызы, Шымкент қаласынан, философия ғылымының кандидаты, Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан университетінің доценті, баяндама тақырыбы сан алуандықтағы бірлік контекстіндегі этноконфессиялық идентиканы дамыту деп аталады. Сайып Жамал Сұлтанқызы, өзіңіз көріп отырсыз регламентті, мақалаларыңыздың мәтінімен жинақта танысамыз. Мүмкін болса 1-2 минут. 1 минут. Я все понимаю. Здравствуйте, уважаемые организаторы, уважаемые участники, гости сегодняшней конференции. Я пользуюсь случаем тоже вот на работе целый день. Уже рабочий день кончается, все подустали, понимаю, конференцию проводить очень нелегко. Уважаемого, нашего многоуважаемого профессора Газиза Турисбековича, разрешите поздравить сегодняшней датой, юбилейной датой, пожелать здоровья, счастья, долгих лет жизни и удачи во всем. И сегодняшняя конференция, конечно, дает нам очень многое в условиях
значит, цивилизации, вот, диалога культур и так далее. Очень много говорим о межнациональных отношениях, о межконфессиональных отношениях, вопросы которых стоят очень актуально во всем мире, так и в Казахстане. Поэтому я не буду утомлять своим докладом уважаемых участников. Хотелось бы сказать, что эта проблема актуальна как для Казахстана, так и для других многих полиэтнических государств, где предотвратить конфликтные ситуации, жить в мире согласия является актуальным, бесценным таким вот направлением политики каждого государства. Поэтому у нас тоже делается много в этом направлении, где большую роль играет Ассамблея народа Казахстана и этнокультурные объединения, созданные в Казахстане, которые говорят уникальная модель межэтнического, межконфессионального согласия. Вы знаете, что в Астане проходил вот 7-й съезд мировых традиционных религий лидеров, где Астана всегда является предоставляет свою площадку для диалога всех вот этих вот, значит, сил, которые хотят мира и согласия. Поэтому в сборнике трудов, я думаю, что мы более подробно и, как говорится, асықпай ознакомимся с трудами, со статьей друг друга. Поэтому пожелать хочу всем здоровья, счастья, мира, согласия, чтобы было всегда таких возможностей побольше, чтобы общаться с вами хотя бы в онлайн-режиме, да, и поделиться своим опытом научным, культурным, творческим и так далее. Спасибо вам большое всем. Удачи. Көп рахмет Сайып Жамал Сұлтанқызы, құрметті әріптестер. Енді рұқсат болса, осы аяғымызға да келіп қалды конференция. Рұқсат болатын болса, өздеріңізден сөзді осы қорытындылау үшін, түйінділеу үшін бүгінгі таңертеңнен бері болып жатқан конференциямызды философия ғылымының докторы, профессор Телебаев Ғазиз Тұрысбекұлына берсем. Көп рахмет. Құрметті әріптестер, біріншіден барлықтарыңызға үлкен рахмет, үлкен алғысым. Енді ең алғашқы алғысым Әсет мырзаға, Әсет бауырыма, Әсет кафедра меңгерушісіне. Осындай модераторлық жұмыс ең ауыр жұмыс. Мен оны өзім білем. 7 конференция өткізгенде көбіне модератор өзім болатынмын. Сол конференцияларда, сол себептен бұл өте бір қиын жұмыс, өйткені әрқайсысының ойын қадағалап отырасың. Қалай айтты, не айтты, және өте жақсы ойларды тағы қосқың келіп отырады, бірақ уақыт шыдатпайды. Рахмет, Әсеке. Енді біраз ойларымды ортақ тілде де жеткізсем. Всем огромное спасибо за участие. Конечно, ситуация сейчас очень непростая. Может быть, еще и по этой причине не все смогли сюда приехать. Не потому, что там пандемия-то закончилась, но есть другие обстоятельства, связанные с ситуацией в разных странах. Поэтому огромное спасибо тем, кто смог приехать. Бағлан ханым, сізге көп рахмет. Анау Түркиядан ат терлетіп, самолет терлетіп келдіңіз. Я действительно благодарен тем, кто из других городов приехал. Осы жерден, кто участвовал из Алматы, всем своим коллегам. И для меня это, важно. Я не скажу, что это что-то привычное. Это важно, это ценно очень. Но некоторые сравнения были, на мой взгляд, слишком, как сказать, помягче. Были несколько пафосные. Я свое место знаю в философии. Для меня философия – это действительно призвание, наверное. Это миссия моя, может быть, где-то. Скромно себя оцениваю. Я когда
проводил лидерскую лекцию в этом году у нас на факультете, я сказал, я себя не считаю таким уж философом. Я историк философии, я изучаю философию. Я стремлюсь к тому, чтобы быть как-то на уровне тех философов современных, которые изучают те или иные проблемы, очень актуальные проблемы. И вот такая конференция, на мой взгляд, я согласен здесь с коллегами, повод для того, чтобы поделиться своими мыслями, обсудить эти мысли с другими коллегами и понять, на самом ли деле я правильно где-то двигаюсь, развиваюсь. И мне очень было приятно, если кто-то сегодня говорил о том, что я, может был причиной того, что они этим занимаются тем или иным вопросом. Вам всем спасибо. Я рад, что вы есть. У меня есть. Вы есть мои коллеги, люди, с которыми я, может быть, не каждый день обсуждаю проблемы, но когда я пишу какую-то статью, допустим, я думаю о вас в том числе. Я думаю, как воспримут мои коллеги. И те, кто вот сегодня был на конференции, и те, кто, может быть, по каким-то причинам не смог участвовать в конференции. Но я стараюсь не писать в пустоту или в вечность. Для меня важно ваше восприятие. Поэтому всем огромное спасибо. И я надеюсь, что мы будем встречаться на конференциях, вне конференции. И всем всего самого хорошего, творчества, успехов, здоровья, мира и процветания всем нашим странам. Рахмет. Көп рахмет. Көп рахмет. Онда құрметті әріптестер, бүгін мерейтойымен Ғазиз Тұрысбекұлын тағы да құттықтауға рұқсат етіңіздер. Сонымен қатар осы конференцияға елімізден, әртүрлі қалалардан және шетелден және онлайн қатысып отырған барлық әріптестерімізді, спикерлерді осы ұйымдастыру комитетінің атынан, осы ұйымдастырушылардың атынан тағы да алғыс білдіруге рұқсат етіңіздер. Ғазиз Тұрысбекұлы, сізге зор денсаулық, әулетіңізге амандық, шығармашылық табыс тілейміз. Всем большое спасибо. Позвольте еще раз выразить благодарность за участие и за выступление, и за плодотворную работу в нашей конференции. Всем желаю большого здоровья, благополучия и всех благ. Аман сау болыңыздар. Көп рахмет.